بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нобэрей ди дерсыр сыт хуэдэ дерс? Фӏэщхъуныгъэ. Хьэрыпыбзэкӏэ акъидэ. Нэгъуэщӏу нэгъуэщӏ цӏэ иӏэ? Мыр едапщанэ мы дерсыр? Еплӏанэ. Абы ипэ иту жытӏам щыщ зыгуэр пщӏэжрэ? Абы ипэ къихуа дерсым сыт зи гугъу тщӏатэр? Ахьлу суннэ уал джэмаа модрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр. Модрейхэм къазэрыщхьэщыкӏыр. Модрейхэм щыщӏэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр щыӏэура муслъымэну, ауэ а и кум имытыжу, и бгъумкӏэ нэхъ кӏуауэ, хэти нэхъ ӏукӏуэтауэ, а и кум нэхъ ӏукӏуэтауэ, хэти нэхъ къыпэгъунэгъуу. Езыгъэлей щыӏэ? Ауэдэ дыдэу езыгъэлей нэхъ нэхъ мащӏэ щыӏэ? Зэуэдэу Ахьлу суннэ уал джэмаа нэхъ къызэрыхэщ жытӏэри псом япэ иту жытӏар сыт жаӏэм икӏи Къурӏэн суннэм къыхэхыжауэ зэрыщытыр. Адэкӏэ абы къыпкърыкӏыжу жаӏэр щӏэныгъэм тещӏыхьауэ зэрыщытыр, ауэ сытми икӏи къащыхъу, къафӏэщӏкӏэ, пщӏыхьэпӏэкӏэ ялъэгъуа е акъылкӏэ зэрагъэзахуэ темыщӏыхьауэ Аллаху Тэхьэлам къригъэхам зэрытещӏыхьар. Адэкӏэ сыт теухуауэ ику иту псори къызэращтэр, ар Аллаху Тэхьэлам и сыфэтхэм теухуауэ ирехъу. Мыдкӏэ зыгуэрым цӏэ фӏэщын теухуауэ ирырехъу. Псалъэм и хьэтыркӏэ гуэныхьышхуэ цӏыхум къихьауэ щыщытмэ, ауэдэ диным иришрэ, хьэмэрэ зэрыщыту къанэрэ, хьэмэрэ зыгуэркӏэ зихъуэжрэ, мис абыкӏэ ику иту цӏэ гуэр фӏащ, мыдкӏэ аль-къэдэр ӏуэхум теухуауэ хэти цӏыхум езым зыхуейр къегъэщӏыж, зыхуейр ещӏэж жаӏэ. Хьэуэ, зыри ищӏэну цӏыхум хуиткъым, псори Алыхьым абы и пӏэкӏэ ищӏура жызыӏэ щыӏэ, абы ику иту бгъэдыхьэкӏэ щыӏэ зиӏэм, мис ар Ахьлу суннэ уал джэмаам я бгъэдыхьэкӏэура. Ауэдэ дыдэу мыкӏэ сахьабэхэм дей укъеӏэбыхыщтым икӏи абыхэм ятеухуауэ ауэдэу ику иту ӏуэхур къащтэ езыгъэлейхэм ящымыщу, мыдрейхэр зыгъэлалэхэм ящымыщу. Мис ауэдэурэ щапхъэ куэд къыпхуэхьынущ. Итӏанэ Ахьлу суннэ уал джэмаа адрейхэм къазэрыщхьэщыкӏхэм ящыщ нэхъ къызэрыхэщ дыдэхэм ящыщ зы диныр псори зэрыщыту къызэрыздащтэр. Зы ӏыхьэ зыщӏыпӏэри къыхахыу абы зэрытрамыщӏыхьыр. Дэ псори зэгъусэу къыздащтэу, псори зэгъусэу къыздэпщтэу щытмэ, итӏанэ диныр дин щыхъужыр икӏи, итӏанэ псалъэмакъыр мащӏэ щыхъур икӏи, итӏанэ цӏыхухэр щызэгурыӏуэри. Арауэ зы гупым зы ӏыхьэ къыхихмэ, адрей гупым нэгъуэщӏ ӏыхьэ къыхихыу щытмэ, зэныкъуэкъуныгъэ абы къыхокӏ. Мис а диныр езыр а щӏэныгъэхэр хьэдис, фикъ, акъидэ, тэфсир нэгъуэщӏрэ щӏаугуэша сыт щӏэныгъэлӏхэм. Нэхъ джыгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ. Ауэдэу яугуэшыр икӏи акъидэ зыджам, фикъым зыджа пщӏэ хуимыщӏыжу, фикъ зыджам акъидэ пщӏэ хуимыщӏыжу, тэфсир зыджам адрей хьэдисыр пщӏэ хуимыщӏыжу, мис ауэдэу гуп-гуп зэрыхъури, зэрыгъэхъури ежьэжа. Ауэ псори зытещӏыхьыжатэр а зы диныр яджыным, зы диныр яджыну иужь ихьэхэри псоми зы ӏыхьэ къыгуахри абыкӏэ зэныкъуэкъуу зэбгъэдэувэжа. Ауэ дауикӏи ар къызыщыщӏыр щӏэныгъэлӏышхуэхэра, имамышхуэхэраӏым, атӏэ ауэдэ зи натӏэ хъури, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэхэри щӏэныгъэ иримыкъуа зиӏэхэра. Щӏэныгъэ нэгъэса зиӏэхэр ныкъуэкъуэну, цӏыхум и щӏэныгъэр нэхъыбэ хъухукӏэ и ныкъуэкъуэныр нэхъ мащӏэ мэхъу жаӏэ. Цӏыхум и щӏэныгъэр нэхъыбэ хъухукӏэ и ныкъуэкъуэныр нэхъ мащӏэ мэхъу, ауэ и щӏэныгъэр нэхъ мащӏэхукӏэ и ныкъуэкъуэныр нэхъыбэ мэхъу. Абы щытмэ, абы а зэхихам фӏэкӏа нэгъуэщӏ зыри щымыӏэу къыщохъу. Аращи, а зэхихам теухуауэ утемыхуэу щытмэ, диным утемыхуэу къыщохъу. Диным утемыхуэу къыщыхъуу щытмэ, къыпщыхьэну къоныкъуэкъуну. Модрейм, хьэуэ, мыри зэхихам, мыри зэхихам, мыри зэхихам, модэу къыбгъэдыхьэ мэхъу, модэу къыбгъэдыхьэ мэхъу, псори ещӏэр икӏи. Нэгъуэщӏ зыгуэр зыщӏэ илъагъуу щыщытым икӏи тыншу ӏуэхум бгъэдохьэ. Арат Ибн Мубарак радиаллаху анху щӏыжиӏэр. Ибн Мубарак сахьабэхэм ящыщу щыта? Нтӏэ радиаллаху анху щхьэ жысӏа? А? Жыпӏэ хъуну табиинхэм ятеухуауэ. Хьэмэ радиаллаху анху щӏыжиӏар сахьабэхэм хигъэзэрыхьащ аращ. А? Хэт теухуауэ жыпӏэ хъуну Алыхьыр арэзы къыхуэхъу жыпӏэу. Ибн Мубарак жиӏэу щыта. Сэ езым си еплъыкӏэмкӏэ а хьэдисым сытемытми, жи, сэ нэгъуэщӏ хьэдис зэхэсхауэ абы сытет пэтрэ, нэгъуэщӏыр зытетым, зытет еплъыкӏэм иӏэ хьэдисыр, иӏэ дэлилыр зызогъащӏэ, жиӏэрт. Си къуэш муслъымэным зыгуэр ищӏэмэ, абы ищӏэри дэлилым тещӏыхьа, хьэдисым къыхэха жысӏэфын щхьэкӏэ, жери. Мис апхуэдэу гушхуэ кӏуэцӏылъу щыта. Дэ нэгъуэщӏ зэрыбгъэдыхьэ. А? Дэ дауэдэу зэрыбгъэдыхьэ? Дэ абы дэлил имыӏарэт джыдэу дызэрыбгъэдыхьэ. Абы ищӏэм дэлил имыӏэу дыщыхьэфарэт джыдэу. طيب. Мис апхуэдэурэ тепсэлъыхьа абы дерс кӏуам. Нобэ Алыхьым хуеймэ езы тхылъым, езы тхылъым дыхыхьэнурэ занщӏэу дыкъеджэну тхылъыр зытхар, зыхуэзыхьэсыжа тхылъым итыр Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах, имамышхуэ фикъхкӏи имам, хьэдискӏи имам, фикъхкӏэ сыт хуэдэ мэзхьэб тету щыта? Хьэнэфи мэзхьэбым тету щыта, абы имызакъуэу акъидэкӏи мыра ди имамышхуэхэм я акъидэр жиӏэрикӏи мис мыр итхыжа. Ауэдэу къызэрыщӏидзэр мыр Ахьлу Суннэ уал Джамаам я акъидэра, ар икӏи мобы тетыжу жери, мобыхэм къазэрыгурыӏуэжам теухуэжауэ жери имамышхуэхэм я цӏэхэр жеӏэ. Имам Абу Хьэнифэ ан-Нуӏман ибн Сабит, имам Абу Юсуф Якъуб ибн Ибрахим, имам Мухьэммэд ибн Хьэсэн Абу Абдиллах. Мис ахэм зэрыжаӏам ещхьу. Тхылъыр фӏыгъ? Нэгъуэщӏ фӏыгъ зыгуэр? Ар сыт хуэдэ? Абы щхьэхуэу ит мэтыныр къыхэгъэщауэ. Иджыри зыгуэр щыӏэ? Сыт хуэдэ тхылъыр? Тхылъыр сыт хуэдэщ? Езы хэт зыщӏар? Тэмэм. Укъытхуеджэфыну? Ипэм дей. Сказал великий ученый, довод ислама Абу Джафара Аль-Варака Ат-Тахави из Мисра, рахимахуллах, это разъяснение вероубеждения Ахлю Сунна валь Джамаа, как его передали нам ученые этой общины Абу Ханифа Ан-Ну'ман ибн Сабит Аль-Куффи, Абу Юсуф Якуб ибн Ибрахим Аль-Ансари и Абу Абдуллах Мухаммад ибн Аль-Хасан Аш-Шайбани, да будет доволен Аллах ими всеми. Это разъяснение определяет основы исламских убеждений и принципов покорности Аллаху Господу миров, как это и исповедовали упомянутые имамы. Тэмэм, тэмэм, бынэс. Ана адыгэбзэкӏэ мыщӏэхыу прихьэлӏэнкӏэ хъун Тӏыхьауи. Абы урихьэлӏэн щхьэ къэплъыхъуэну ара? Зыщӏыпӏэкӏэ фыблэкӏыу фыкърихьэлӏэнумэ. Ар нэхъыфӏ хъунут, адыгэбзэкӏэ диӏамэ нэхъ ещхь хъунут. Абдей урысыбзэкӏэ деджэм, ди адыгэбзэкӏэ дымыпсэлъэжу. Сытми ара къызэрыщӏидзар акъидэ ахьлу суннэ уал джамаа жери, зэрыжытӏауэ акъидэр ипэкӏэ къызэрыхэдгъэщауэ сыт исми лъабжьэ хуэхъуж ара япэ дыдэу цӏыхум дин цӏыхур диным щихьэм и дей шэхьадэ къихьыр ара зытещӏыхьыжар икӏи ара акъидэ жыхуаӏэжыр икӏи Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыжиӏэр диныр тхум тещӏыхьащ жери кърегъажьэри япэ дыдэ къыхигъэщыр шэхьадэтра. Имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах тхылъ гуэр итхауэ жаӏэ Аль-Фикъхул Акбар жерикӏи. Фикъ нэхъ иныр жерикӏи, фикъ нэхъ иныр. Фикъ нэхъ иныр жери къызэӏуихри абы итхар акъидэ ӏуэхухьэра. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр фикъ цӏыкӏу щыӏэура, фикъ ин щыӏэура. Фикъ иныр акъидэ ӏуэхухьэра, фикъ цӏыкӏур мыдрей цӏыхум и ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьхьэра, нэмэз, андез, нэщӏ, нэгъуэщӏхэр. Акъидэм цӏыхур зэрыхуэныкъуэм хуэдэу зыхуэныкъуэ зыри щыӏыхэ. Акъидэм теухуауэ цӏыхур зэрымэжалӏэм хуэдэу, яни шхын, шхын зэрыхуэныкъуэм хуэдэу, псы зэрыхуэныкъуэм нэ нэхъыбэжу акъидэм хуэныкъуэ щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм цӏыху. Абы щытмэ, акъидэр зэхьэлӏар цӏыхум и гура, гум псэ хэзылъхьэр, гур зыгъэпсэур, Гур зыгъэпсэур, псэр зыгъэпсэур мы акъидэра. Дауэдэу ар жыпӏэу щытмэ, цӏыхум къэзыгъэщӏар имыцӏыхужмэ, къэзыгъэщӏам зыхуигъазэу зыгуэр жимыӏэфмэ, къэзыгъэщӏам зыхуигъазэу духьэ имыщӏыфу щытмэ, ар насыпыншэ дыдэ дыуэ, ар цӏыху сурэтми итыжым. Мис абы къел цӏыхур а акъидэр зыщӏэра. Ауэ дауэдэу щӏэкӏэри ӏэджи мэхъу, ар зэблэшауэ къызыгурыӏуэ щыӏэ, ар пэжу къызыгурыӏуэ щыӏэ. А цӏыхум и гум, и псэм псэ ар зэрыхуэхъур езы Къурӏэнми куэдрэ къыхощ, рухь жиӏэу, дэ рухьыр недгъэхащ, псэ къыпхилъхьэжура а ӏуэхумкӏэ. Ауэдэуи хущхъуэгъуэщ жери къокӏуэ, хущхъуэгъуэщ жери къокӏуэ, шифа жери. Ар ара мыкӏэ Аллахь Тэхьэлам дыкъыщигъэщӏакӏэ, Аллахь Тэхьэлам къыщытщхьэщыткӏэ, дэ езым Аллахь Тэхьэлам къэтцӏыхужыфыну, дэ езым къэтщӏэжыфыну дыщытӏэ, ауэдэ къытхилъхьаӏэ. Жыпӏэу щытмэ, зыгуэри къытхилъхьа дэ Аллахь Тэхьэлам, ауэ къытхилъхьар ирикъу, атӏэ нэхъ нэгъэсауэ къыдгурызгъэӏуэн, нэгъэсауэ ар тхузэпкърызыхын дыхуейти, Аллаху Тэхьэлам лӏыкӏуэхэр къигъэкӏуа, Аллаху Тэхьэлам тхылъхэр къригъэха. Ахэр тхузэпкърахыу я купщӏэр къыджаӏэу. Иджы мис апхуэдэу мыхьэнэшхуэ зэриӏэм ипкъ иткӏэ япэми иужькӏэми щӏэныгъэлӏхэм гулъытэшхуэ мыбы хуащӏу къекӏуэкӏа. Сахьабэхэм я зэманыр къащти, тхылъ щхьэхуэ зыри щыӏакъым абыхэм я гугъу къытщӏа. Зыгуэр мы акъидэм теухуа къэхъумэ, Къурӏэн, Суннэ жаӏати зэфӏэкӏт. Ауэ иужькӏэ диным, диныр куэдым къащтэу щыхъум. Къэзыщтэхэри куэду зэтемыхуэу, езым акъидэ гуэр иӏэжу диным къихьэ щыӏэт, езыри имыӏыхыу къихьэ щыӏэт, Къурӏэнри Суннэри зымыщӏэ къызыгурымыӏуахэри щыӏэти, тхылъ щхьэхуэхэр ятхын хуей хъуа щӏэныгъэлӏ, тхылъ щхьэхуэхэр ятхын хуей хъуа. Ар икӏи Аллаху Тэхьэлам мы диныр къызэрихъумэр, мы диныр къызэрихъумэм и нэщэнэхэм ящыщ зы, мис апхуэдэу Щӏэныгъэлӏхэм ягу къигъэкӏыу а ӏуэхухэр тхылъ зэратхыр. Тхылъу щыӏэу щытмэ, хъума мэхъу, тхылъу щымыӏэмэ, хъума хъуӏым. Ара Къурӏэнри щӏатхыжа. Къурӏэн тхылъым щӏратхыжащ, нэгъуэщӏу яхуэхъумэжтэкъыми ара цӏыхухэр, цӏыхухэр дунейм йохыж, тхылъыр къонэ. Мис апхуэдэу а ӏуэхугъуэм иужькӏэ гулъытэ хуэзыщӏахэм ящыщщ мис а имамышхуэхэу имам Абу Хьэнифэ, имам Малик, имам Шафии, имам Ахьмэд. Имам Абу Хьэнифэ теухуауэ нетӏэ къыхэдгъэща Аль-Фикъхул Акбар жыхуиӏэ тхылъыр итхауэ хуагъэфащэ. Тхылъ щхьэхуэ имытхами, и акъидэм теухуауэ куэд жиӏауэ щыӏэ. Имам Малики, рахьимахуллах, абы икӏи акъидэм теухуауэ тхылъ щхьэхуэ къыхэмыщ пэтрэ жиӏауэ куэд щыӏэ. Уеблэмэ имам Малик и псалъэрэ аль-асма уас-сифатым теухуауэ мокӏи мыкӏи уимыгъэкӏуэну къаидэ лъабжьэшхуэ къыдэзыта имам Малик, мис апхуэдэу дэрс здекӏуэкӏым. Аллаху Тэхьэлар гьэршым истиуа ищӏащ жиӏэу Къурӏэным итӏэ зыгуэр? Истэуа алал гьэрш жиӏэу. Мис ар дауэдэу къызэрыхъуар? Ар дауэдэу Аллахьым зэрищӏар? Жиӏэу щеупщӏым, мис абдежым дей пыупщӏауэ имам Малик къажриӏауэ щыта, мис а сахьабэхэр зытету щыта диныр езы зэрыщыт дыдэр. Шафиӏри ара? Имам Ахьмэдри ара псоми къабгъэдэкӏа акъидэм теухуауэ зыгуэр. Абыхэм ирагъэджэжа, абыхэм яужь итахэу хьэдис щӏэныгъэлӏышхуэ Аль-Бухари, Муслим, Ибн Хъузеймэ, Ибн Къутейбэ, нэгъуэщӏ куэди щыӏэ. Ахэм ящыщщ мис нобэ зи тхылъ деджэну Абу Джафар ат-Тахауи рахьимахуллах. Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф, Мухьэммэд сымэ диным и лъабжьэм щыщу къагурыӏуар жери, икӏи акъидэу абыхэм къагурыӏуауэ щытыр жери, диным и лъабжьэ жери жеӏэ. Къригъэкӏыр сыт диным и лъабжьэ? Акъидэ дыдэра диным и лъабжьэр? Ауэ акъидэм и закъуэ диным и лъабжьэ щыӏэ? Нэгъуэщӏ лъабжьэ гуэри иӏэнкӏэ хъуну диным? Зыхэпха абы теухуауэ зыгуэр? Диным лъабжьэшхуэ хуэхъухэр акъидэ закъуэра, хьэмэрэ фикъхым щыщуи лъабжьэшхуэ хуэхъункӏэ хъуну диным? Нэмэзыр псалъэм и хьэтыркӏэ лъабжьэшхуэхэм ящыщ. Ящыщ. Ауэдэ дыдэуи Аллахь Тэхьэлэм и гъэзэкъуэныгъэр абыхэм ящыщ. Аллахь Тэхьэлэр къемэт махуэм кӏуэ абы ар къэдмыхьын нэгъуэщӏ къэтхьын. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам мис а Исра Миӏраджым щыгъуэ Аллаху Тэхьэлэр езы дыдэр илъэгъуа хьэмэрэ Дауд нэгъуэщӏу илъэгъуа жиӏэу упщӏэ гуэр щыӏэ. Теухуауэ тӏэкӏу зэтемыхуэныгъэ къэхъуа. А? Мис ар акъидэм и лъабжьэхэм ящыщ, е диным и лъабжьэхэм ящыщ. Мис ар диным и лъабжьэхэм ящыщ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр акъидэ ӏуэху пэтрэ лъабжьэу щытынкӏэри хъуну, фикъх ӏуэху пэтрэ, акъидэ ӏуэху пэтрэ мылъабжьэу щытынкӏэри хъуну зыгуэр, фикъх ӏуэху пэтрэ лъабжьэу щытынкӏэри хъуну зыгуэр. Зыр адрейм япэ иуву. Аращи, акъидэм хэту хъуар фикъхым псоми япэ итура. Фикъхым хэту хъуар акъидэм псоми яужь къинэу ара. Мис ар тӏэкӏу зэхэдзауэ къыдгурыӏуэн хуей, мис а усулу дин щыжаӏэм дей, ӏэмал имыӏэу акъидэ псоуэ щытын хуей. Диным уизышхэр жаӏэу щӏэныгъэлӏхэр щытепсэлъыхьми дей, а диным уизышхэм ӏэджи хэтщ а фикъхым щыщу куэдей, мис модэ ищӏамэ. Адэкӏэ сыт жиӏэ? Жыдоӏэ, жыдоӏэ жиӏэм. Мис а имамхэм я цӏэкӏэ жызоӏэ жиӏэурэ куэд бжыгъэм иту щӏыжиӏэр Абу Хьэнифэ, Абу Юсуф, Якъуб абыхэм я цӏэкӏэ жыдоӏэ, Аллаху Тэхьэлэм и тэухьидым ехьэлӏауэ, и гъэзэкъуныгъэм теухуауэ. Адэкӏэ Аллаху Тэхьэлэм къыддиӏыгъыу жеӏэ. Къыддиӏыгъыу. Жыдоӏэ ди фӏэщи хъууэ. Айтӏур зэпещӏэ мыбдежым дей Ат-Тӏэхьауи, абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр уи гум илъымрэ уи бзэгум жиӏэмрэ зэтехуэн зэрыхуейра. Мыра уи гум илъ къудейкӏэ, Алыхьыр си гум илъ жыпӏэкӏэ, ар жумыӏауэ щыщытмэ, ар ирикъу. Уи бзэкӏэ жыпӏамэ, ауэ уи гум ар имылъмэ, ари ирикъукъым, атӏэ айтӏу зэгъусэу щытын хуей. Ара айтӏур зэгъусэ щӏищӏар жаӏэ Ат-Тӏэхьауи. Битауфикъиллах мы жытӏынур Аллаху Тэхьэлэм къыддиӏыгъыу, къыддиӏыгъыну дыщыгугъыу, мис апхуэдэу дызэрыбгъэдыхьэр, мис апхуэдэу мы ӏуэхур зэредгъажьэр жери. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр езы Аллаху Тэхьэлэм къыбдимыӏыгъмэ, уи ӏуэхур зыщӏыпӏи нэсынукъым. Ар ӏуэхущӏафэ гуэр ирехъу, ӏуэхугъуэ гуэр ирехъу, ар фӏэщхъуныгъэ ӏуэху ирехъу. Тӏурикӏи Аллаху Тэхьэлэм къыбдиӏыгъын хуей, Аллаху Тэхьэлэм ущыгугъын хуейщи, ара я Аллахь дыпщогугъ, адэкӏэ къыпытщэнур уэ къыддэпӏыгъыну жиӏэура. Сыт адэкӏэ къыпищар? Инна Аллаха уахидун ла шарика лаху. Инна Аллаха. Инна жиӏэу псалъэм пыувэмэ сыт къикӏыр абы? Тӏэ ӏуэхум ткӏиягъэ хилъхьэура. Инна Аллаха ипэжыпӏэкӏэ Алыхьыр уахид. Уахид. А? Зыщ. Алыхь. Инна Аллаха. Аллах жиӏа дэ Алыхь жыдоӏэ. Хъуну ауэдэу жыпӏэ? Аллахьым и цӏэр зэпхъуэкӏыу Алыхь жыпӏэ хъуну? Езым и цӏэ дыдэр Аллахьэ. Дэ адыгэм Алыхьэ жытӏэрэ? Адыгэбзэ. А? Дэ дыадыгэщи ара? Дэ дыадыгэщи адыгэбзэ жыдоӏэ. Фэ сыт жыфӏэ? Фэ фыадыгэ? Зырагъун а зэзыхъуэкӏа. А? Дэ адыгэ зырагъун а зэзыхъуэкӏа. А сыт щхьа? Ар дэнэ къипха? Бджа мы дунейм бзэуэ тетым я тхылъхэр, акъидэм теухуауэ ятхахэр? А? Нтӏэ ауэ бащ пӏэрэ? Адыгэхэр щыхэбутэ. Ар а зэрыжытам жызбгъэӏэну аргуэру. Къурӏэным щӏыпӏэ деж щрихьэлӏам жыхуиӏэ хъыбарыр. Къурӏэным псори зджати, щӏыпӏэ деж щрихьэлӏам. Лӏо-тӏэ жытӏэнэ? А? Аллах жыхуиӏэр Алыхьхьэ ящӏа адыгэхэм. Сыт фи гугъэр? Абы и закъуэ адыгэм ящӏар? Адыгэм нэгъуэщӏ псалъэ куэди езым я бзэм нэхъ екӏуу ящӏа, нэхъ жыӏэгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ, нэхъ яхужыӏэт ауэдэу. Ауэ абыкӏэ зыгуэр зэблашауэ къикӏым. Адыгэр Къурӏэным хэӏэбэрэ Къурӏэным къыщеджэм дей, Инна Аллаха ва малаикатаху жиӏэм къыщеджэм дей, Инна Алыхь ва малаикатаху жаӏамэ, мис итӏанэ зэблашат ара. Ауэ Къурӏэнми хэӏэбаӏым, хьэдисхэми хэӏэбаӏым, атӏэ Аллахь Тэхьэлам щытепсэлъыхькӏэ Алыхь жаӏэу Алыхьыр кърагъэкӏыу жаӏэмэ, абы ауэдиз илъ. А Къурӏэным хэӏэбу, мокӏэ нэмэз щащӏкӏэ нэмэзым дей Аллаху Тэхьэлам и цӏэ къыщыхэхуэкӏэ я дей Алыхь жаӏэу, зикр гуэр ящӏми Алыхь жаӏэу, мис ауэдэу ящӏатэм, мис итӏанэ ар хъуххэну жыпӏэ хъунут. Аращи, инна Аллахьыр, ипэжыпӏэкӏэ Алыхьыр зыщ, уахьид. Алыхьыр зыщ. Уахьид жиӏэ, а псалъэра къызытекӏыжар мыдрей тэухьидри. Уахьидыр езыр зэрызакъуэра, уэ езым бгъэзэкъуэныр сыт? Ар тэухьид. Тэухьид цӏыхум хэлъ жыпӏэу щытым, Алыхьыр егъэзакъуэ жиӏэура. Уахьид жиӏэу щытмэ, езы Алыхьыр закъуэщ жиӏэура. Иджы дауэдэ Алыхьыр зэрыбгъэзэкъуэнури сыт теухуауэ? Япэрауэ, ибадэт хуэпщылӏыныгъэ теухуауэ, абы ӏыхьэгъу зэримыӏэм теухуауэ гъэзэкъуэнуи, етӏуанэрауэ, и ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ Алыхьым хуэщӏэ, нэгъуэщӏым зэрыхуэмыщӏэр. Мис абы теухуауэ бгъэзэкъуэнуи, мыкӏэ Аллаху Тэхьэлам и асма, и сыфатым теухуауэ бгъэзэкъуэнуи, мис а щыр зэгъусэу пхэлъу щытмэ, мис а тэухьидыр пхэлъу ара. А иджыпсту жысӏар сыт? Тэухьидыр зэрызэхэлъхьэра, ара? Тэухьидыр зэрызэхэлъхьэра? Ар дэнэ къызытекӏыжар? Абы я цӏэкӏэ къэпхьу щытмэ, тэухьид. Жыфӏэт? توحيد الألوهية، توحيد الربوبية، توحيد الأسماء والصفات. Мис ар щыӏэ. Нэгъуэщӏи щыӏэ? Сыт щыӏэ нэгъуэщӏ? А? А, التوحيد العلمي، التوحيد العملي зэхэпха? А? Хьэмэрэ мы щы закъуэра щыӏэр? Сытми абы я гугъу тщӏын иджыпсту. Иджыпсту жыфӏахэр توحيد الربوبية, ар Аллаху Тэхьэлэ езым и ӏуэхущӏафэхэм теухуауэ бгъэзэкъуэнра. Яни Аллаху Тэхьэлэм къызэригъэщӏыр, ерыскъы цӏыхум къызэрыритыр, псэ къызэрыхилъхьэр, псэ зэрыхихыжыр, псори зэрызэригъакӏуэр. Мис ахэр теухуауэ Алыхьыр бгъэзакъуэмэ, توحيد الربوبية бгъэзащӏэу ара. Етӏуанэ توحيد الألوهية, иджы мис ахэр Аллаху Тэхьэлэм щыбгъэдэлъкӏэ, мис ахэр псори щыбгъэдэлъкӏэ, Аллаху Тэхьэлара зыхуэфащэри узыхуэпщылӏынури, Аллахьым ухуопщылӏ, ухуолажьэ, а хуэпщылӏыныгъэм икӏи мис а хэтын хуей а лъагъуныгъэ, шынагъэ, гугъэ жыхуиӏэхэр псори хэту ухуолажьэ, ухуопщылӏри, мис итӏанэ توحيد الإلهية бгъэзэщӏа мэхъу. Ауэ узыхуэпщылӏри дауэдэу щытми, сыт хузэфӏэкӏми, ари пщӏэн хуейщи, ари пщӏэн хуейщи, мис ари зыбогъащӏэри, абыкӏэ توحيد الأسماء والصفات жиӏэри, ари бгъэзэщӏа мэхъу. Мис а ищыра. Ауэ ищыр ауэдэу зыщӏыпӏэ дей къыхэщкъым, Къурӏэнми суннэми жиӏэнкӏэ хъун зыгуэрым. Ара? Къыхэщрэ ахэр зыщӏыпӏэ дей توحيد الألوهية, توحيد الربوبية, الأسماء والصفات жиӏэу. Зыщӏыпӏэ дей къыщыхэщым, тӏэ къыхэмыщмэ, хьэ къыхалъхьа, хьэ жаӏэрэ? Щӏэныгъэлӏхэр хьэ тепсэлъыхьрэ? А? Абы ещхьу нэгъуэщӏ гуэр къыфхуэхьыну щапхъэ? Фикъхым щыщу, псалъэм и хьэтыркӏэ, фикъхыр ӏэджэуи зэхадз щытепсэлъыхьым и дей. Псалъэм и хьэтыркӏэ, нэмэзыр къащти, нэмэзым фэрд иӏэ, нэмэзым суннэ иӏэ, нэмэзым уаджиб иӏэ, макрух иӏэ, нэгъуэщӏ иӏэ. Мис ахэр, ахэри зыщӏыпӏи иткъым Къурӏэнми суннэми. Ауэ итӏани ауэдэ зэхэдзауэ къыдбгъэдалъхьэ щӏэныгъэлӏ. Лӏэ къыдбгъэдалъхьэ. Къыщӏыдбгъэдалъхьэр ауэдэ зэхэдзауэ дымыщӏу щытмэ, нэмэзым и зэхэтыкӏэри къыдгурыӏуэнура, къыдгурыӏуэну. Нэмэзым и рукныр и уаджибым хэбгъэзэрыхьым, уаджибыр суннэм хэбгъэзэрыхьым, нэмэзыр къутами, мыкъутами, щӏыжын хуейми, суджуду сэху пщӏыжын хуейми, умыщӏыжыху зэфӏэкӏынуми, ахэр пщӏэнукъым. Мис ахэр зэхэдзауэ щумыщӏэм и дей, уи нэмэзри зэтес хъуну. Аращ щӏызэхадзар. Хьэмэрэ гуэныхьышхуэ, гуэныхь цӏыкӏу жиӏэу ахэр щӏызэхидзыр сыт? Мыдкӏэ дин, диным уизыш, уизымыш жиӏэу ар щӏызэхадз. Мис ахэр псорикӏи щхьэхуэу зэгъэзэхуауэ къэмыкӏуа пэтрэ ауэдэ къыщӏыбгъэдалъхьэр бгъэдыхьэкӏэ, ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ тщӏэн щхьэкӏэ. Мыри ара щхьэхуэу къыхэмыха, къыхэмыщ пэтрэ, ахэр псорикӏи итщ, а Къурӏэным итщ, а суннэм итщ, ара щӏэныгъэлӏхэм ауэдэ къыщӏыбгъэдалъхьэр. Нэгъуэщӏ сыт хуэдэ щыӏэр жыпӏэу щытмэ, Зэрыжысӏауэ, тэухьид гьилми, тэухьид гьэмэли жиӏэу зэхидзу щыӏэщ, а нэгъуэщӏ цӏэ гуэрхэри фӏащ абы. Тэухьид гьилми, гьилм, гьилм сыт? Щӏэныгъэ, пщӏэн теухуауэ, пщӏэн теухуауэ зыгуэр къыбощӏэри уи фӏэщ мэхъу. Тэухьид гьэмэли а къэпщӏа богъэзащӏэ, зыхыболъхьэ, ар богъэзащӏэ. Иджы мо жытӏаищым феплъи, А ищым щыщу дэтхэнэра уи фӏэщ хъу къудейуэ щытар? А? Рубубиер уи фӏэщ мэхъу. Аль-асма уа сифатыр уи фӏэщ мэхъу. Ар фӏэщхъуныгъэ къудейуэра? Аращи, аитӏур тэухьид гьилми жыхуаӏэр. Мыдрейщэ тэухьид улухие, тэухьид гьэмэли жыхуаӏэр. Лэжьыгъэм ехьэлӏауэра, лэжьыгъэм ехьэлӏауэра. Нэгъуэщӏ цӏэ гуэрхэри фрихьэлӏэну. Иджы мыбдежым де къыхагъэщыр сыт мы акъидэ нэхъ зыджхэм? А ищым щыщу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам нэхъыбэу зытригъэчыныхьар сыт хуэдэра? А? Аль-улухия нэхъ зытригъэчыныхьар. Щӏызытригъэчыныхьар сыт? Нэхъ хуэныкъуэхэти ара, абы теухуауэ нэхъ къахуэтти ара а и лъэпкъэгъухэм. Алыхьыр зэрыщыӏэр я фӏэщ хъут, ауэ Алыхьым нэмыщӏ иджырикӏи зыгуэрхэр щыӏэу, зыгуэрхэр къащыхъут. Ахэми зыгуэр яхузэфӏэкӏ хуэдэу. Псом нэхъыщхьэр зэры-Алыхьыр ар ящӏэт, ар я фӏэщ хъут, ауэ иджырикӏи зыгуэрхэр щыӏэ я гугъэт. Иджырикӏи зыгуэрхэр щыӏэ я гугъэти, мис абы а лъэныкъуэм хуабжьу егугъуа алейхи сэлату уэсселамыр Къурӏэн аятхэри куэду къеха абы теухуауэ. Е уеблэмэ Къурӏэным тэухьидым ехьэлӏауэ къэкӏуа, къэкӏуам и нэхъыбэри ара, зыхуэхьыпхъэри ара. Ауэ дэ нобэ ди зэманым къащти, апхуэдэ дыдэу щыт ди ӏуэхур. Дэ ди лъэпкъэгъухэр къащти, диным нэхъ бгъэдэкӏа е диным нэхъ къызыгурымыӏуа, иджырикӏи къызыгурымыӏуахэр къащти, ауэдэ, ауэдэу щыт дэ ди ӏуэхур. Амэ дауэрэ ди ӏуэхур зэрыщыт? А? Дэ ди лъэпкъэгъухэм Алыхьыр я фӏэщ мэхъу, итӏанэ сыт? Нэгъуэщӏ гуэри щыӏэу я фӏэщ хъурэ? Нэгъуэщӏ тхьэ гуэр щыӏэу. Нэгъуэщӏ тхьэ гуэр. Дэ нэхъ къытхуэтыр е тхьэ щыӏэххэм, е тхьэ щыӏэ жиӏэу ауэдэ зэригуэшыр, а? Аращ абыкӏэ иджыри къэс ди цӏыхухэр. Тхьэ щымыӏэу. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр дэ нобэ уеблэмэ тэухьид рубубие жиӏэм нэхъ гулъытэ хуэщӏын хуейуэ къызэщӏыкӏын хъун уеблэмэ. Аллаху Тэхьэлэ псори къызэригъэщӏар, Аллаху Тэхьэлэм псори зэрызригъакӏуэр, Аллаху Тэхьэлэм цӏыхум псэ къызэрыхилъхьэр, псэ зэрыхихыжыр жиӏэр, уеблэмэ а лъэныкъуэм нэхъ гулъытэ хуэщӏын хуей щытынкӏэри хъуну. Ауэ дауикӏи а лъэныкъуэм гулъытэ щыхуэпщӏкӏэ, абы и гъусэу занщӏэу ауэдэу Алыхьыр щыщыткӏэ, узыхуэлэжьэнури узыхуэпщылӏынури аращ, жыпӏэу тэухьид улухие а лъабжьэ псоми хуэхъужым дей къэбгъэзэжурэ. Тэмэм? Абы дей къэбгъэзэжурэ. Армырауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъащӏэ псори зытриухуар е нэхъыбэр зытриухуар мыращ жыпӏэу, уэри икӏи ар иджысту ауэдэ дыдэу пӏэрэ жыпӏэу ар зумыгъэзахуэу, ар дыдэр жыпӏэу къыдэувэжу щытмэ, уэ зы щӏыпӏэ ущыӏэу, цӏыхухэр нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу, уэ уи хущхъуэгъуэр нэгъуэщӏ гуэрым ехьэлӏауэ, мыбдеж щыӏэр нэгъуэщӏ хущхъуэгъуэ хуейуэ къыщӏидзынкӏэри хъуну. Жаӏа гуэр жыпӏэжу, ауэ зыхужаӏар сыту пӏэрэ жыпӏэу ахэр зыхуэбудзын. Инна Аллаха уахиду ла шарика лах. Аллахьыр закъуэ гъусэ иӏэм. Аллахьыр закъуэ гъусэ иӏэм. А закъуэныгъэ жиӏэр къэдгъэлъэгъуа мыдрей ла шарика лах жиӏэр хьэ щӏигъужа абы. Уахидымкӏэ ирикъутэӏэ? Уахидымкӏэ ирикъут, ауэ мобы нэхъри нэхъ быдэ ищӏыжура, нэхъ быдэ ищӏыжура. Итӏанэ мыбы сыт къыхэхыпхъэр? Мыбы къыхэхыпхъэр кӏыхьурэ зэбгъэдох, ара? Ауэ нэхъыфӏ хьэмэрэ дрижэм нэхъыфӏ? Уэ псоми я цӏэкӏэ псалъэ амин. Фэ дауэ фызэреплъ? Дыблэжыну хьэмэрэ дыблэкӏыну? Дыпӏащӏэм жиӏэм абы. Дапщэ хъуа сыхьэт? Къызэрыщӏидзар Инна Аллаха уахиду ла шэрикэ лэх. Яни цӏыхум и фӏэщ хъун хуейр жери Аллаху Теала зэризакъуэр жери абыкӏэ къыщӏидза. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ара япэ дыдэ цӏыхур диным зэрыхыхьэри зэрыхэбакъуэр икӏи. Арат езы алейхи сэлату уэсселам жиӏэу щытар, сэ сэрэ цӏыхухэмрэ дызэпэщӏэтыну ла илахьэ иллаллах жаӏэхукӏэ жери. Дызэныкъуэкъуну, сэ сыбеиуну жиӏэ, ар жаӏэхукӏэ. Япэ дыдэу ара къыхэщыр. Адрей хьэдисми диныр митхум тещӏыхьащ жери, япэ дыдэ къыхэщыр ла илахьэ иллаллахра. Ар щӏыжытӏэр диным япэ дыдэ цӏыхур зэрыхуэкӏуэр ла илахьэ иллаллахра, атӏэ абы ипэжкӏэ зыгуэр къит жызыӏэ гуэрхэр щыӏэщи ара. Сыт къитыжа? Япэ дыдэ цӏыхур диным щыхуэкӏуэнум и деж гупсысэн хуей, хэплъэн хуей, хэгупсысыхьын хуей. Ара япэ дыдэ къалэну цӏыхум и пщэ дэлъыр жызыӏэ щыӏэ. Гупсысэн хуей, хэгупсысыхьын хуей Алыхьым къызэригъэщӏар, Алыхьым нэмыщӏ Тхьэ зэрыщымыӏэр. Ауэдэу щыщыткӏэ Алыхьым хуэпщылӏын зэрыхуейр, мис ахэм теухуауэ гупсысэу щысын хуейщ жызыӏэ щыӏэ. Мис ар япэ дыдэу цӏыхум и пщэ къыдохуэ. Жызыӏэу мис ар зи тхылъхэм итха щӏэныгъэлӏ гуэрхэр щыӏэ. Ауэ ар бгъэдыхьэкӏэ мытэмэму ара? Атӏэ япэ дыдэ цӏыхум ищӏэн хуейр ла илахьэ иллаллах жиӏэну ара, ар жиӏэну ара. Ауэ ар жиӏэр имыщӏэжу жиӏэнура? Жиӏэр имыщӏэжу жиӏэну, атӏэ жиӏэр ищӏэжу жиӏэну. Ауэ абы щхьэкӏэ гупсысэшхуэ зэщэ утӏысу, щхьэхуэу уегупсысу ущысын хуейуэра. Атӏэ ар жыпӏэр пщӏэжу ухыхьа иужькӏэ, адэкӏэ гупсысэ иджырикӏи. Ауэдэу Алыхьым къыщӏыджиӏар сыт, ауэдэу ла илахьэ иллаллахьыр щӏыжытӏэн хуейр сыт жиӏэу, адэкӏэ ирегупсысэ. И фӏэщ хъуауэ, ауэ иджырикӏи хэзгъэхъуэн си фӏэщхъуныгъэр жиӏэу. Мис а Ибрахьим алейхи сэлам зэрищӏам ещхь, я Алыхь, къызэрыбгъэпсэужыр, псэ зэрыхэплъхьэжыр сыгъэлъагъу щыжиӏэм, уи фӏэщ мыхъуауэра щыжиӏэм, хьэуэ, си фӏэщ хъуа, ауэ си гу нэхъри нэхъри нэхъ зэгъэну сыхуейщ, жиӏати къригъэлъэгъуауэ щыта. Мис абы ипкъ иткӏэ уи фӏэщ щыхъуакӏэ, адэкӏи хэзгъэхъуэну жыпӏэу щытмэ, хэплъэ, хэгупсысыхь. Къурӏэнми итщ абы къыхуриджэ куэд, хэгупсысэ, ирегупсысэ жиӏэу. Езы бегъымбари алейхи сэлату уэсселам жэщым къэуша иужькӏэ уафэмкӏэ дэплъейуэрэ Къурӏэным щыщ аят Инна фи халкъи ссамауати уал арди уахтилафи ллейли уан-нахар жиӏэ. Аллаху Теалэм мы уафэхэри щӏылъэри къызэригъэщӏар, жэщри махуи зэблэкӏыу зэрищӏар, мис абы зыгуэр хэлъ жиӏэу мис аятхэм къеджэурэ гупсысэкӏэ къыхощыж алейхи сэлату уэсселам и хъыбарым. Ауэ ар ипэ итура? Атӏэ иужькӏэ къакӏуэрэ. Акӏэ сыт жиӏэр? Уэла шейӏэ мислуху. Абы хуэдэ зыри щыӏэкъым. Ар Къурӏэным къыхихыжауэра. Лейсэ кэмислихи шей жиӏэу хэт Къурӏэным? Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым. Уэлэм екун лэху куфуэн ахьэд жиӏэ. Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым, ещхь зыри щыӏэкъым. Абы ипэ къихуэу а нетӏэ дыкъызэджа суритӏыр. Нэмэзым. Хуэдэ сурэ дыкъызэджа нэмэз. А? Пщӏэжрэ? Кафирунрэ Ихласымрэ. Аль-Кафирунэр сыт хуэдэ тэухьид? А жытӏахэм щыщу. Аль-Улухиерэ. Ихласыр? А? Тӏури хиубыдэрэ? А? Уеджэнуи. Аль-Асма уас-Сифатыр хиубыдэ, абы, ауэ рубубие хиубыдэрэ? А? Феплъыж а сурэм. Фӏыуэ вджыжи, рубубиер Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхущӏафэхэм ящыщ зыгуэр къыхэщу щытмэ, феплъ. Иджы лейсэ кэмислихи шей жиӏэм къыхихыжащ та, уэлэм екун лэху куфуэн ахьэд жиӏэм къыхихыжащ та, сэ сщӏэрэ, фэла тэджӏалу лиллахи андада жызыӏат, мис абыхэм къыхихыжа Алыхьым зыри хуэвмыгъадэ. Аращи, Алыхьым зыри хуэдэ, Алыхьыр зыми ещхьэ. Ар ауэдэу ди фӏэщ хъун хуей, ар ди фӏэщхъуныгъэм и лъабжьэм щыщ. Ауэ Аллаху Тэхьэлам и асма уэ сыфатым теухуауэ ахэр Къурӏэным къыщыкӏуа, суннэм къыщыкӏуащи, а къэкӏуар икӏи зыгуэрым ещхь мэхъур икӏи ар икӏи ауэдэу жытӏэ хъунукъым. Жытӏэ хъунукъым, ара? Абы и хуэкӏуэу щытмэ, Къурӏэныр зэблэтшыну ара? Атӏэ, дауэдэу къыдгурыӏуэн зэрыхуейр, дэ мушэббихэми дащыщым, дэ мугьэттӏилэхэми дащыщым, жытӏэу ауэдэу ӏуэхум зэрыбгъэдыхьэну. Мушэббихэр Аллаху Тэхьэлар къигъэщӏахэм езыгъэщхьра, къэзыгъэщӏар икӏи къагъэщӏар икӏи зэщхь жызыӏэхэра. Мугьэттӏилэхэр Аллаху Тэхьэлар зыми езымыгъэщхьхэра. Ауэ абдей къыщымыувыӏэу, Аллаху Тэхьэлам зы цӏэ гуэр иӏэуи, Аллаху Тэхьэлам зы сыфэт гуэр иӏэуи жыпӏэ хъуну, жыпӏэмэ ебгъэщхьа хъуну, модрей ипэ иту жытӏахэм ящыщ дыхъуну жарикӏи, нэгъуэщӏ зыгуэр гъэщӏэгъуэну жаӏа. Тӏуми ирагъэлея, зым зы лъэныкъуэкӏэ, адрей нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ. Ахьлу суннэ уэл джэмаӏэм сыт жаӏэр? Дэ Къурӏэным къыщыкӏуар къызэрыкӏуам хуэдэу ди фӏэщ мэхъу жаӏэ. Тэшбихи ӏуэхум хэдмылъхьэу, тэгьтӏили ӏуэхум хэдмылъхьэу. Тэшбихыр егъэщхьынрэ тэгьтӏилыр зыри къикӏыххэм жыпӏэнра. Нетӏэ дыкъызэджа аятым лейсэ кэмислихи шей, Аллахьым хуэдэ зыри щыӏэкъым, жиӏа иужькӏэ Аллахь Тэхьэлам. Адэкӏэ сыт къыкӏэлъыкӏуэр? Уэхуэ ссамиӏул басир, занщӏэу къокӏуэ. Ещхь зыри щымыӏэ пэтрэ, мыуэдэуи щытщ жерикӏи. А тэшбихыр щыӏэкъым, ауэ тэгьтӏилри щыӏэкъым. Яни ас-самиӏул басир Аллахьым псори зэхех, псори елъагъу жыпӏэу щыту щытмэ, Аллаху Тэхьэлэ зыгуэрым ебгъэщхьащ щӏыжыпӏын щыӏэкъым. Ар езым жиӏа езы Аллахь Тэхьэлэм дэраӏым ар жызыӏар. Щыжиӏакӏэ зэрыжиӏам ещхьу уи фӏэщ хъун хуейуэ ара? Ара щӏыжаӏэр щӏэныгъэлӏхэм, мис Аллаху Тэхьэлэм асмаӏи иӏэкъым, сыфати иӏэкъым, ахэм купщӏэ яхэлъкъым, е зыгуэр яхэплъхьэу щытмэ, зыгуэр къикӏыну жызыӏэхэр, ауэдэ сыт зыхуэпщылӏыр? Ауэдэм Тхьэ иӏэ? Ар тхьэншэ хъуащ жаӏэ. Ауэ мыдрейуэ Аллахь Тэхьэлэр къигъэщӏахэм езыгъэщхьыр. Ар хэт зыхуэпщылӏыр? А? Зригъэщхьым хуэпщылӏурэ Аллаху Тэхьэлэр дауэдизу уи нэгу къыщӏэмыгъэхьам икӏи а къыщӏэбгъэхьар аракъым Аллахьыр жаӏэ. А зыгуэр уи нэгум къыщӏэбгъэхьауэ щыту щытмэ, лӏо къыпщыщӏынур? Къыпщыщӏынур мис а уи нэгу къыщӏэбгъэхьа тхьэ нэпцӏым ухуэлажьэу къыщӏидзыжынура? Аллахь Тэхьэлэ нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу уэ зыгуэрым ухуэпщылӏу къыщӏидзынура? Ауэ ар щыжысӏэкӏэ уэсуэсэ зиӏэ цӏыху щыӏэ. Уэсуэсэ сыт? Нтӏэ, пэмылъэщу, пэмылъэщу и нэгум зыгуэрхэр къыщӏэуву, хуэмейуэ, ауэ и гум зыгуэр къэкӏыу, и нэгум зыгуэр къыщӏэуву. Ауэдэри хиубыдэрэ мыбы? Ауэдэр мыбы хиубыдэкъым. Мыбы хиубыдэр ар зи фӏэщ хъупауэ, фӏэщхъуныгъэ хуэхъуауэ, зи гум хэтӏысхьэпауэ мис ауэдэу щыт цӏыхура. Мыдрейм зыри пхуещӏэнукъым, ар къокӏуэ мэкӏуэж, къокӏуэ мэкӏуэж, ар Алыхьым щхьэщиха си ӏумэтым жери къыхощ хьэдис. Мыдрейуэ а нетӏэ зыкъетхьэжьа тэшбих, тэгъдил зыхужытӏахэр Тхьэм жиӏэмэ нэхъ зэпкърыхауэ къэкӏуэну. Иужь дыдэу жиӏэжам дежым дей Аллаху Тэхьэлам хузэфӏэмыкӏ зыри щыӏэкъым. Атӏэ псори хузэфӏокӏ жыхуиӏэ псалъэухаращи, ар иджы Къурӏэным зэи къытригъэзэжурэ куэдрэ къакӏуэ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Уэ-хуа аля кулли шейин къадир жиӏэу. Куэдрэ урихьэлӏэ, мис ара абдежым дей къыхигъэщар. Ауэ дэ дызыхуейр сыт мыбдежым дей иджыри къыдгурыӏуэну? Аллаху Тэхьэлам мыпхуэдэу щыткъым щыжыпӏэм и дей зыгуэр Аллахьым Аллахьыр щхьэхуэ къэпщӏу, къыхэбгъэщхьэхукӏыу, къыхэбгъэкъэбзыкӏыу щыжыпӏэм и дей, ауэдэу щымытмэ, абы и пхэнж мыуэдэу щытщ жыпӏэура Аллахь Тэхьэлам. Дежым дей Аллаху Тэхьэлам хузэфӏэмыкӏ щыӏэкъым жыпӏэу щытмэ, дауэ абы къибгъэкӏыр? Аллаху Тэхьэлам псори хузэфӏокӏ жыпӏэура. Амырауэ хузэфӏэмыкӏ щыӏэкъым жыпӏэу ауэдэу къэбгъанэмэ, а зыр ирикъукъым, жаӏэ Аллаху Тэхьэлам зы хуэфэщэн теухуауэ, хуэфэщэныр жыпӏакъым. Щыжыпӏа дапщэщ мыдрейри щыжыпӏэм и дей е мыдрейри уи фӏэщ щыхъум и дейра. Ауэдэу Къурӏэныр зэрызэхэлъыр. Къурӏэным псалъэм и хьэтыркӏэ Аллах ла илаха илля хуа аль-хьайю аль-къайюм ла таӏхузуху синату ва ла наум. Мис абдей Аллаху Тэхьэлам жей къытекӏуэ, щхьэукъуэ къытекӏуэ. Жери къакӏуэ. Абы и гъусэу мыдрейри щытщ Аль-Хьайю Аль-Къайюм жиӏэу. Езыр псэу Къайюм езыр-езыру щыӏэ, зыми хуэмыныкъуэу, мыдрейхэм я псэуныгъэм хуэныкъуэкъым жиӏэу, а жейрикӏи мыдрейрикӏи бгъэдэлъым жыхуиӏар мыдрей, мыдрейра абы бгъэдэлъым, мыдрей бгъэдэлъым жиӏэу мыдрейм игъэзэжу мэхъу. Къыбгурыӏуа? Сэ жысӏар къыбгурыӏуа? Уи жыӏэкӏэмкӏэ къыдгурыӏуащ, жыпӏэ. Е Аллаху Тэхьэлам зыри щыгъупщэкъым жыпӏэмэ, а зыри ирикъу. Абы иджыри къибгъэкӏыну сыт? Псори ещӏэж, зыри ӏэщӏэху. Тэмэм. Е Аллаху Тэхьэлам лей зрихьэкъым жыпӏэмэ, ар ирикъу. Абы и пхэнжыр сыт? А, захуагъэ хэлъ, мис а справедливость жыхуаӏэр хэлъщ. Ара езы бегъымбарым алейхи салату уассалам сахьабэхэр мис а хьэжым щыгъуэ кӏий-гуоуэ дуӏа ящӏу щилъэгъуам щыгъуэ мы фэ фызэджэр, мы фэ дуӏа зыхуэфщӏыр Асэмм икӏи гъаибым жиӏа. Асэммыр зэхэзымыхра, гъаибыр щымытра, жыжьэу щыӏэра. Фэ фызэджэр, фызэлъэӏур зэхэзымых гуэрым икӏи жыжьэ щыӏэ гуэрым, атӏэ фэ фызэлъэӏур Сэмигь Басир жиӏа. Хэт? Псори зэхех, псори елъагъу. Ани модрейр щыӏэ, мыдрейр щыӏэщ, жери къыжриӏат ауэрэ. Мис а зэхэзымыхымрэ жыжьэ щыӏэмрэ теухуауэ мыдрейр жиӏэжа. Мис а тӏур зэгъусэу тщӏэн зэрыхуейра къыхэзгъэщыну сызыхуейри. Ара нобэкӏэ фызэгупсысын гуэр зэхэфха? Зэбгъэзэхуэну гуэр зэхэфха? Тӏэкӏу уегупсысын хуей, атӏэ зэбгъэзэхуэжын хуейщи. Аллахьым и сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухаммад вальхамдулиллахи раббил аламин. Фызыщӏэупщӏэн щыӏэ зыгуэр? А? Гурыӏуэгъуэ псори? Акъидэ упщӏэ. Шар. Ахъшэм зэманым де а пшапэ зэхэуэгъуэр ахъшэмыр къихьэным макрух зэманыр хьэмэрэ ахъшэмыр къихьарэ жэщ хъууэ. Хьэуэ, ахъшэм ипэ. Макрух зэманым къибгъэкӏыр нэмэзщ. Ну, Абу Хьэнифэ и Абы а макрухыр ткӏийуэ къакӏуэр мэгърибым ипэ. Мыдрей иужькӏэ макрух жаӏэу жаӏэкъым. Ауэ ищӏу щытаӏым, езы алейхи сэлату уэсселам жиӏэу арат. Ар мыхъуну щытатэмэ, зыгуэр пщӏы, сахьабэхэм ящӏынутэкъым, а зэманым ирихьэлӏэу сахьабэхэм ящӏу щыта, и гугъу я гугъу ищӏтэкъым. Ар мэкрух пхужыӏэну. Тэмэм? Ара узыншагъэм фищӏ.